RVA a ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nihin kan relmi voikhatnak Baibal Esther ngan pali chungin Esther thlacamnak in thazaang lakṭi kan duh hna. Esther hi a ngakchiat lio tein a nu le pa nih an thi tak i a pa unau fa Mordekai nih a rak cawmmi a si i Persia ram chungah a biapi bikmi Israel mi an si. Mordekai hi Ahasuerus siangpahrang inn ah sal pakhat si ve. Nikhat cu siangpahrang nupi Vashti nih siangpahrang nawl kha a rak ngai lo caah siangpahrang nih nupi thar pakhat a rak i thim i cu a thimmi nu cu ahodah a si ti ahcun Israel miphun aa dawh ngaingaimi nute Esther hi a rak thim. Siangpahrang inn chungah Haman an timi pa zong hi nawl a ngei ngaimi pakhat a si i mi nih a hmai ah an kunpiak tawnmi a si, an upat ngaimi pakhat a si. Nain Mordekai nih hin a kunpiak duh lo i a hmaiza duh lo caah a thinhung ngai i siangpahrang sinah Israel mi kong lihbia a va chim hna. Israel mi hi na nawlbia a ngai duh lomi mi ṭhalo an si, an dihlak in thah ding an si tiah a va chim. Cu tikah siangpahrang nih a nupi Esther kha Israel mi a si ti kha a hngal lo caah Haman nih a chimmi bia kha a ngai i a zumh i Israel mi vialte cu zei ni zei thla ah dah an dihlak in thah si hna seh ti upadi pakhat kha a serter hna. Cucu Mordekai nih a theih tikah a awlok a chong ngai. Esther sinah bia a hei cami cu siangpahrang sinah va lut law kanmah khamh awkah na va nawl hrimhrim lai a ti. Persia upadi ah cun amah nih kawh loin siangpahrang kha va kal in tonphung a si lo. Asinain Esther nih ralṭha ngai in thi ah thi ko ning ka va tong ko lai a ti i siangpahrang pa cu a va luhhnawh tikah siangpahrang pa nih a sui bawifung kha a hlerpiak i a rak cohlang. A sui bawifung kha a hlerpiah lo ahcun Esther cu cu ni ahcun thah ding a si ko. Asinain siangpahrang pa nih cun Esther cu a sui bawifung kha a rak hlerpiah i a rak cohlang ti kha kan hmuh. Cu tikah Esther nih siangpahrang pa le Haman kha rawl danghnak bawi pakhat ah a sawm hna. Cu bawi ahcun siangpahrang nih Esther kha zeidah na duh? Na duhmi ka hal tuah tiah a ti tikah Esther nih siangpahrang le Haman cu a thaizing i rawl danghnak bawi ah nan rak ṭhan tikah kan chim te hna lai tiah a leh hna. A thaizing rawl danghnak bawi ah Esther nih siangpahrang cu keimah le ka miphun cu thah kan si cang lai tiah a chim tikah siangpahrang cu a thinhung tuk i cu bantuk thil tuah a ngammi cu ahodah a si tiah a ti. Esther nih cun cu mipa cu kan ralmi ṭhalopa Haman hi a si a ti. Khi tikah siangpahrang cu a thin a hung tuk i Haman nih Israel mi thah awkah a timhnak Mordekai thlai awkah a timhmi kha siangpahrang nih cun Haman lila hi thah siseh cuka ah cun thlai siseh tiah nawl a pek hna i a thahter hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu zei ruang ah a si si ahcun Esther nih amah tein bia a khiah hlan ah a nomi Pathian kha bochan in a miphun hna le amah he rawl ulh thlacamnak an tuah caah teinak an hmuh mi a si ti hi nihin kan relmi Baibal chungah kan hmuh khawhmi a si. Samhla chungah kan au tikah na ka leh timi Siangpahrang David lunglawm thlacamnak kha kan hmuh khawh rih. Gospel chung zongah hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmu lai, keng u law innka hun pia nan si lai a ti bangin siseh Jeremiah dal 33 cang thum chungah nan ka au ahcun kan leh hna lai tiah kan hmuhmi bantukin thi ah thi ko ning tiah Siangpahrang nu Esther nih ralṭha ngaiin siangpahrang sinah rawl ulh thlacamnak an tuah dih hnuah a luhhnawh tikah siangpahrang nih mithmai ṭha a pek i Israel miphun vialte hna luatnak a pek hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah Khrih ah dawtmi u le nau hna, taksa, thinlung, thlarau ral phun zakip chung in kan luat i teinak kan hmuh khawh nakhnga ding ah hin toidornak, lungrualnak le ralṭhatnak he Esther bantukin kan miphun, kan ram caah pumpak in zumnak le Pathian bochannak he thla kan cam cio a si ahcun Bawipa nih teinak luatnak a kan pe hrimhrim lai ti hi nihin ah thazaang pek kan duh hna. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amen.